Lyon. The king slander. La acusó de adulterio, de fornicación. Accused her of being an adulterer, a fornicator. Buscó a un general que se llamaba Abner. Looked for a general named Abner. Y lo acusó de que había vivido con ella. And accused him of having lived with her. Yo no sé qué calumnia te ha levantado a ti. I don't know what slander has been raised against you. Pero rispa. But rispa. Que su nombre significa. That her name means. Piedra preciosa. Brilliant stone. Precious stone. Piedra brillante. Brilliant stone. Esa no le importaba de qué la acusaban. She didn't care about what she was accused. Ella sabía la verdad. She knew the truth. ¿Tú me puedes acusar de adúltero? Tú me puedes acusar de fornicario. Tú me puedes acusar de lo que tú quieras. Pero el Dios que está en los cielos sabe quién yo soy. Tú no haces nada con acusarme. Tú no haces nada con perseguirme. Óigame, tenemos gente que le gusta perseguir a gente. Hay gente que le gusta ensuciar lo que Dios ha limpiado. Yo quiero pararme ahí, hermano. ¿Cuánto en un tiempo estábamos sucios que hoy están limpios? No se meta a estar buscando pasado de otro. Don't look for the past of others. Hay unos evangélicos que todavía Cristo no lo ha limpiado bien. There are a few evangelicals that still face. Pero no lo ha limpiado bien porque ellos todavía andan metidos en el mar. Déjame explicarme lo que yo entiendo por eso. Mire, varón, Isaías dice que el manto de su divina gracia los cubra. Isaiah says that the word of their divine grace covers them. Oígame cómo yo entiendo esto. El libro de Lamentaciones habla que sus misericordias son nuevas todas las mañanas. This is how I understand it. The book of Lamentations says that the mercy is every day. ¿Usted sabe cuando su mamá le quitaba los pañales a usted? You know when your mom took off his diapers. That too. When you used to take off his diapers. Y lo limpiaba con el pañito. Clean them with a little rag. Y lavaban el pañito porque en el tiempo mío no era pamper desechable. In his day, it wasn't really any pampers. ¿Cuántos se acuerdan de eso, hermano? ¿Usted puede saber que usted no se acuerda? Porque mire, todos los que tienen mi edad tenemos una pequeña frustración de esos pañales. Déjeme explicarle cuál era. Okay, everybody that is his age has a certain frustration with what they use at that time. Cuando la mamá nos quitaba nosotros los pañales y lo limpiaba bien. When mom would take off the diapers and they would clean them well. Usted sabe que lo agarraban por una patica. You know that they would grab you by the leg. ¿Cuánto se acuerda? Y nos ponían el pañal. Pero el problema venía cuando había un alfiler. Un alfiler, hermana, era largo, ¿no? Que parecía un punzón. Y cuando la mamá nos hacía un chiste a nosotros, nos decía. Y nosotros mirábamos, el alfiler. Mirábamos a la vieja así. Éramos nobles, ¿cómo no, hermano? La vieja tenía un punzón en la mano. Y cuando. Mire, hermano. La vieja no limpiaba a nosotros. Usted sabe, eso de diaper desechable. You know that disposable thing? Eso lo inventó Dios. God invented. Cuando Dios nos limpia a nosotros, God cleans us. Que lava el pañal and he cleans y lo mira and looks at you. Y ve algunas ruguitas. See some remnants. A él no le gusta las ruguitas. He does not like it. Entonces también bota el pañal. And so he throws away. Y busca un pañal nuevo. He looks for a nice new one. Que Lamentaciones dice que todas las mañanas. The Lamentation says all morning. Hay un paño nuevo, hermano. A new rag. Que no tiene memoria de lo que hice ayer. No memory what I did yesterday. Que no tiene memoria de lo que me pasó ayer. No memory what happened to me yesterday. ¿Sabía usted que a Dios se le olvida lo que usted hizo ayer? Did you know that God forgot what you did yesterday? ¿Sabía usted que a los hombres que no se nos olvida y te quieren recordar cuál fue tu fracaso? Did you know that it's man that doesn't forget and likes to remind you of your past failure? Usted sabe que la Biblia dice que Dios metió tu pecado en el fondo del mar. God put your sins in the deepest part of the world. Donde ningún humano se puede meter. Where no human can possibly. Pero tenemos algunos evangélicos comprando trajes de buzo. Yeah, but we have evangelicals that like buying dresses for you. Que se quieren meter en el mar para estar sacándote tu pasado. They like using swimsuits to get to as far down as possible to pull out that past. Cuando salgan con tu pasado.
Si usted es libre, déle la gloria a Dios en esta hora. Avispa la acusaron de todo. This woman was accused of all kinds. Pero Avispa seguía con su frente en alto. But she maintained herself. La Biblia dice que había una hambruna en Israel. Que había hambre en Israel. Oh, that there was a lot of hunger in Israel. Por un pecado que había cometido el rey Saúl. For a sin that the king Saul had committed. Y buscaron los hijos de Saúl para matarlo. And they looked for Saul's sons to kill. Y a Rispa la miraban tan mal en Israel. Listen, and Rispa was viewed so poorly in Israel. Que tomaron los hijos de ella para ahorcarlos. They took her sons, they got her sons to drown. Mi hermano, Rispa era una mujer, no cualquier cosa. Listen, Rispa was a woman and not. Agarraron los hijos y los ahorcaron. They took her sons and they drowned. Y la gente pensó que Rispa se iba a volver loca. People thought that Rispa was going to go crazy. Rispa se vistió de luto, se vistió de negro. Rispa just dressed in black. Lloró sus hijos. She cried over her children. Se recotó sobre una piedra. She lied over a stone. Óigame, cuando usted se recuesta sobre la roca, hermano. When you rest up over no importando el dolor que esté pasado. No matter the pain you're going. Yo le aseguro que esa roca la va a aguantar a usted. I'm sure that that rock is going to esa roca ha aguantado los hombres en depresión. That rock is how men. Esa roca ha aguantado los hombres cuando creen que ya todo se acabó. Cristo, que es la roca. Tiene fuerza para soportarte. Tiene fuerza para ayudarte. Tiene fuerza para socorrerte. Cortó la soga de sus hijos. Reparó los cuerpos de sus hijos. Cuando la gente le dijeron, lo vamos a enterrar, ella dijo, nadie toca a mis hijos. When the people said, let's bury him, she said, nobody touches me. Duró meses cuidando a sus hijos. She spent months taking care of him. La gente dice, pero ya no lo. The people say, what about the older? A la que son madres. To the ones that are mothers. No le afectan sus hijos. Their children will never stay. Independientemente del lugar o el concepto donde estén. No matter the place or the castle where they're in. Cuando las aves del cielo venían sobre el cuerpo de los hijos. When the animals would come over the bodies of the children. Ella se levantaba y no permitía que nadie tocara. She would get up and make sure that nothing or no one would touch her. Dijo, yo soy la esposa del rey Saúl. She said, I am the wife of King Saul. Él me violó y hizo lo que quiso conmigo. He raped me and did what he wanted with me. Pero yo tengo derecho a la corona. But I have a right to the crown. Y eso, mis hijos. And those my children. Están muertos. Yo estoy viva. Pelea por tus hijos. Sisters, fight for your children. Lucha por tus hijos. Tus hijos a ti no te hieren. Tus hijos huelen a gloria. Los hijos dependen de ti. Si tu esposo no es sacerdote, priest, es necesario que la mujer se recueste en la roca y clame por justicia. Tú tienes derecho. A los meses. Months later. Le preguntaron y Rispa. They asked, oh, where's Rispa? Guardando luto. Keeping the children. A sus hijos. To their children. En el hueso pecado. In pure bone. Pero ella decía, a mí me van a hacer justicia. She, but she said, no, I'm going to have justice. Si usted tiene una hija hembra, póngale ese nombre Rispa. If you ever have a daughter, give him that name, Rispa. Eso es una mujer. That's a woman. David dijo, recójanlo cada. They just said, pick up the cadavers. Y entiérrenlo en el cementerio. Bury them in the cemetery. Donde está Saúl. Where Saul is. Donde están los profetas. Where the prophets are. Donde están todos los hombres de Dios. All the men of God. Porque su madre ha luchado. Because his mother found. Luchó contra el rey Saúl. She fought against King Saul. Luchó contra el rey David. She fought against King. Luchó contra los generales. She fought against the children. Una mujer pobre. A poor woman. Pero dueña de sí. No importa el lugar donde tú hayas nacido. El propósito de dónde es que tú vas a ir. Yo declaro que tú eres una rispa. Yo declaro que tú eres una mujer de carácter. Y que no importa lo que se haya dicho de ti. Y que no importa de que te acusen. Tú eres una